pourquoi je l'ai aimé. Pourquoi donc l'ai-je aimé? C'est très étrange à dire. Oh mon cœur, réponds, toi. Pourquoi donc l'ai-je aimé? Tu sortais cependant de bien affreux martyrs. Je te croyais fermé. Ton sang avait coulé bien longtemps goutte à goutte. Des pleurs cruels avaient terni mes yeux. S'il avait souffert, je comprendrais sans doute. Mais il semblait heureux. Ce n'est pas la douleur qui joignit nos deux âmes. On ne la lisait pas dans ses regards de feu. Il était fier et fort, et les chagrins des femmes l'irritaient quelque peu. L'amour, pour lui, n'était pas le Dieu qui nous tourmente. C'est un enfant joyeux jouant sur son chemin. Il se penche et lui rit. C'est une fleur charmante qui se fend dans sa main. Une chose pourtant lui paraissait amère, c'est que la fleur d'un jour, détruite et sans pitié, porta si rarement sur sa tige éphémère le fruit de l'amitié. J'ai cru deviner que dans la solitude, le plus hardi marcheur à la fin devient là. Ce n'était point l'amour, mais la sollicitude qui manquait à ses pas. L'amour, il en savait l'ivresse ardente et brève, le secret égoïsme et les transports jaloux. Peut-être, malgré lui, nourrissait-il un rêve, plus profond et plus doux. Lorsque je pressentis cette vague détresse, dans un être si fort et si maître de soi, j'eus l'éblouissement d'une immense tendresse, montant soudain en moi. Présenter à sa soif la coupe intarissable, être son ombre fraîche et son moment d'oubli, voir cette âme haute avec ce grain de sable, l'équilibre établi. Être mieux que sa sœur et mieux que sa maîtresse, être le souvenir qu'il berce en souriant, quand lui ira sur son front l'éclatante tristesse du ciel de l'Orient. Voilà l'ambition douce et passionnée qu'ont fait naître en mon cœur ces beaux yeux inconstants. Et lorsque de l'aimer je me suis étonné, il n'en était plus temps.